Bakalım hepsini döküyor. Sonra döktüğümüz bunun hepsini dökeceğiz. Hepsini dökmedin ama şu an. İyice çevir. Elindekinin tamamını boşalt. Sakin. Yeter bence bu kadar. Yeter. Tamam, bir paket tutkal döktük. Bir dakika. Tutkal miktarı kadar. Bakalım şöyle tutkalımızın miktarını. Tamam, bir o kadar da normal içme suyu döküyoruz. Tamam, şimdi karıştır. Nasıl bir karışım elde edinceye kadar? O kuşuydan. Homojen. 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 Ekmeğe kadar karıştırıyoruz. Biz az önce bir tane slime yapmıştık. Ama borakslı suyu fazla koyduğumuz için kırıldı. Kırıyor yani bakın. Kırılıyor. Tamam, hadi bakalım karıştır. Ay elim değil. Olsun, tamam, karıştır. O kadar kimyasal değil. Karıştır. Yeter mi? Bakayım ben. Bakabilir misin bana? Karıştıralım iyice. Şunu dökeceğiz mi? Şimdi Ben o kaşığımızı düşürmeyelim için. Şimdi içine gıda boya ama guaj boyadan birazcık alalım. Evet. Bu kadar. Ops, içine sığmıyor. Bunun bir dakika. Şu kaşığı tutar mısın? Şunun arkasıyla alalım. Evet, şey yapıyoruz biz. O kaşığı ikinci kez içine atıyorsun anneciğim. Düştü. Şöyle. Kayıyor, ne yapayım? Kolunu tamam, bırak. Tamam, şimdi karıştır. Guaj boyayı tutkallı suya karıştırıyoruz. Şöyle azıcık hepsini dökeyim mi? Ya da bu bölümü bunu yapayım. Tamam, yap hadi bir şekilde karıştır. Yani sonuçta amacına ulaş. Sonra ben yapayım mı? Yap. Nasıl koyayım? Tut bir elinle kaseni. Azıcık daha dökeyim mi? Şundan dökeyim mi? Tamam, şimdi istediğin renk bu mu? Mavi olarak beğendin mi rengi? Evet, bu renk. Tamam, biraz daha koyabilirdin guaj boya. Neyse, Koyacağım. tamam. Ben koyacağım. İstediğim mavi renk uğraşmadı. Şimdi Oraya masaya bırakmasaydın. Neyse, masayı boyadık. Tamam, karıştır. Birazcık simden ben dökeyim. neden? Sen karıştırmaya devam et. O kaşığı kaçıncı kez içine düşürürüz artık. Ben de bilmiyorum yani. Yanmazdı. Evet, evde slime yaparken balkon gibi bir yerde yapmak daha mantıklı. Sim dökeceğim biraz. Dök. Ups, kaçırdım elimden. İnanmıyorum. Neyse, güzel oldu, parlak. Tamam. Şimdi az önceki olaydan ders aldığımız için borakslı suyu. Az önce burada borakslı su hazırlamıştık. O boraksız değil su. Pardon. Evet, sen bu kaşığı tut, ben ondan dökeyim yavaş yavaş. Yalnız bak, az dökeceğim, sen o sırada karıştır. Sen karıştırırken dökeyim. Karıştır. Zaten borakslı suyu aldığı anda jelleşmeye başladı. Karıştır. Evet. Durma. Şu diplerden sıyırarak, evet. Evet, zaten slime'ımız hemen oluştu. Bakın lazım da. Evet. Bence bak, deminki gibi bir anda boca etmediğimiz iyi oldu. Elinle al bakayım nasıl oldu? Yapışıyor mu? Alabilirsin artık eline bence. Yapışıyor. Evet, bu az önceki slime'ımızdan daha başarılı oldu gibi. Bakayım, ben bir elime alayım. Evet, bak uzuyor. O uzamayıp hemen kopuyordu. Hatta bunda bile fazla kaçırmışız gibi borakslı suyu. Al bakalım elimden. Ya da biraz daha. Hayır, biraz daha olursa kopar. Onu ne kadar koyarsan uzama ihtimali azalıyor. Tamam, şimdi elini al bakalım. İşte slime'ımız hazır. Masaya yayalım. Şöyle bir inceleyelim. Ben bunu çizgi romandaki simbiyota benzetiyorum. Aslında öyle uçurumda bir fark olmadı şununla arasında. Bu bakayım bir. Bu ovalı, bunu az koyduğumuz için guaj boya. Evet, tabii daha farklı. güzel bir renk oldu. Al bakalım. Bak, uzatalım bakalım. Bak. Ne kadar uzuyor bu? Güzel oluyor. Bu az önceki uzamıyordu. Ama uzuyordu. Bak, kopuyor.
Koptu. Ama deminki hiç uzamıyor. Bak deneyelim. Evet, borakslı suyu fazla koyunca da böyle oluyor. Uzuyor ama işte bak, Kopuyor. şu o olay olmamalı. Hoşuma gitmedi o. Tamamdır. Aren ilk slime'ını yaptı. Bugün ayın kaçı? 1 Eylül. 1 Eylül'de ilk slime'ını yaptı. Bakın arkadaşlar. Çok Ben zevkli. bunu karanlıkta parlıyor biliyor musun? Sizin olunca